el Sol sea más grande y la Luna más pequeña, desde nuestro punto de vista no se verá. Si miras fijamente a la Luna sin protección, se te puede quemar la retina, una parte muy importante de los ojos. Pero si lo ves con unas gafas, como las gafas especiales, con las gafas especiales de la llama profesional y te lo y se llama el planeta azul porque más del 50% está asegurado. Es de trabajo que es más pequeño. Venus es el segundo del sistema solar. Y es el cuarto más grande de todo. La Tierra. Saturno es el sexto y tiene 4 anillos. Urano es el séptimo y sí, Neptuno. Lo pone ahí arriba. Urano. Este es Urano. Sí, pero si los dos son azules, ¿cuál sería el más azul de todos? Neptuno es más oscuro y Urano es más clarito. Pero los dos no me refería al más claro, al más azul, que es el más claro. Entonces, Urano. Los dos están llenos de agua, si uno está congelado. Hay una explosión. Una explosión. Y hubo las dos aviones de los Apolo que hubo. O sea, los cohetes que intentaron ir a la Luna. El Apolo 11 fue el único que llegó a la Luna con Neil Armstrong y 2 personas más. El Neil Armstrong fue el que... El Collins y el Final, que fueron los que estuvieron allí ese día. También en el Apolo 1 estuvo Laika, la perrita, que murió por una sobrecalentación del cohete, que al final fue el cohete, y nunca se volvió a ver. Y el Apolo 13, pues fue como otro intento de volver a ir a la Luna. Porque no sé, pero que no fue. Y mira, yo que sé. Pero este planeta es más lejos y hace mucho frío allí, ¿no? Entonces no hace. Porque es el planeta más cercano de la Luna. No se ve, es que casi que no. Hace más frío porque está el que más lejos está. Tú estás ahí y te das cuenta de que casi no se ve el sol. Sí, yo ahora creo que estoy un poco ya quiero tirar. Pero yo que presté mucha atención porque aquí es como una simulación, es como una simulación de la Apolo 11, solo que es un juego. Y sale, hay un botón para que suena lo que dijo el astronauta, que algo parecido, Capitán Houston. No le levantes mucho. ¿El Apolo 13, pero no llegó a la Luna? No, ¿qué? No se sabe. Se quedó sin gasolina y se quedó en el espacio. No me quedaba bien, yo quería bimbo. No, eso es fuera de la galaxia. Urano, ¿por qué Urano es más claro que Neptuno? Porque Neptuno está congelado y Urano está agua, pero tiene un par de... Porque hemos dicho, una explosión que quitó bastante, una explosión quitó bastante agua. Y ahora en Urano son más Houston dijo que despegar del cohete, la cuenta atrás y los sonidos de fuego, algo parecido. Lo callamos. Silencio. ¿Sí de todos? Sí. Los que no lo hayan escuchado, los vamos a poner ahí. Vale, por cierto, Laika que fue en el Apolo.
el eje de la Tierra, que es una línea invisible. Es una línea invisible que hay en el centro de la Tierra, invisible, en 27 días. Y estas son las fases de la Luna. La Luna es la que controla las mareas del mar y si no estuviera, habría tsunamis y oleadas muy fuertes por todo el mundo. ¿Satélite? Ahora un satélite que, por cierto, creo que Saturno, no, Júpiter tenía muchos satélites. 8. Más grande. Júpiter tenía más de 28 satélites. Aquí en otro grupo que hicieron esto, gente estaba tocando proyectos, no se pueden tocar. Y aquí tenéis más modelos del sistema solar. La Tierra, el Sol no es un planeta, es una estrella. Sí, es una estrella. Sí, que está muy cerca. Una estrella de fuego. No. Es una estrella de fuego. Y en todo el universo es la estrella más pequeña. Bueno, ya no es una de las más pequeñas. Por cierto, si alguien no se ha enterado de lo de la Luna, aquí tiene otro planeta. Aquí lo podéis leer. No, todavía no. Así, ya lo vamos a hablar, echamos un poco más para acá. Y Neptuno es el que está congelado porque es el que más le gusta a nosotros. Y el que es el que está más cerca de la Luna. Y una cosa, ¿sabes? Sí, esperad, callaos un momento. Si nos dejáis hablar, os jugamos un juego. Pues claro que te... Oye, un poquito de fútbol, mira. Es un único ya el solar. Y de pienso que más eso. Y esto lo que hace la Tierra. Imaginaos que tú has hecho con la Tierra. Va girando sobre sí mismo y también va girando sobre el Sol. Aquí tenéis un sol de plastilina que no, es Eso es... porque gente han tirado discos y Claro. han dado... Mientras que no se nos rompa el universo de verdad. Y que murió justo aquí. Y murió en el Coliseo romano más famoso y sigue existiendo, por cierto. Y mide y es una cosa gigante. De 184 metros. Wow. Y nosotros medimos 1 metro. Ahora, pero es que en Halloween pasó un asteroide con forma de calabaza. Con forma de calabaza que medía 400 metros. Imaginaos que este es el Coliseo y este es el asteroide. Este es el Coliseo y este es el asteroide. 400 metros y 184. Aquí hay una pregunta. ¿Qué es un asteroide? ¿Alguien lo sabe? Un asteroide es una roca gigante, pero un asteroide es una roca gigante que flota en el espacio. En el espacio. Es como una estrella fugaz, pero una piedra. ¿Sabéis constelaciones de Géminis? A ver, voy a contar la leyenda. La leyenda de estos dos hermanos dice que nacieron a partir de 2 huevos, ¿no? Y otras 2 chicas que también nacieron de allí. Ellos 2 eran gemelos. Los 2 destacaron en una escuela, cada uno por montar muy bien el caballo y otro por saber boxear. Pero ahí mira para el regadio. No era tiempo, tío. Muy bien, oye, os ha salido precioso, ¿eh? Chicos, le podemos dar un fuerte aplauso, ¿eh?